Ditya maya tan ana anu mari wénten ing Karang Tawang. Wipraya ngrasayakang Sang Praratu. Watek ing Praratu Pusdaya. Antek kakana yan tan rupa kita yan tan pejah. Tan pariwangde pejah apa kita. Ya! Ayo. Inare dulu bukit lah enak-enak ngalakan kelawan sira. Paman, Paman, Paman Agung. Mapan né jani Paman suba nyuti rupa né madan Durga. Laksanayang Paman kéngkén kadi rasa sakit aten gaé né bekasé pidan. Uli kéngkén ja ban Paman pang prasida. Terahan. Brasta gumi Korepané. Pang sing ja kanti majelahatan ngaukud, jeg, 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 barang dak cak cara ya. Lautang Paman majalan. Yan samangkana. Enak, tuntunaken kawisésan ulun kaya bagus. Yan tan pejah, yan tan. Oke. Pokokné menyikapi hidup zaman jani iraga harus cerdas. Iraga satu keluarga dugas ipidan ngelah geginan. Panaké magaé di hotél. Kurenané ngadep jejaitan. Merangkap dadi serati banten. I déwék dadi pekerja seni. Ada lantas jani gering agung. Makejang kehilangan pekerjaan, pianaké dirumahkan. Kurenané ngadep jejaitan sing laku. I déwék pekerja seni sing taén ngigel. Ah, taén ngigel, tetapi lewat virtual biasa. Kapah-kapah tapi sing éngkén. Kéngkén cara menyikapi hidup jani. Panaké mulih. Oh. Ba di rumah kan cang jani bakal ngaé usaha nah. Ih, usaha apa kal gaé? Cang bakal muka toko. Muka toko. Dua cang kal nyemak gaén, abesik muka toko emas. Nomor dadua muka konter. Gedé totonan. Oh, modal. Ija ngalih modal. Ah, belog bapa. Muka toko, muka toko emas sing perlu modal. Men, kéngkén carané? Hah. Pang cerdas menyikap hidup, cukup satu modalé, Pa. Apa to? Linggis. Hah? Yén sing ada linggis, obéng. Hah! Niki to kita itung kanggo sing nilaian mak gaé. Nagih muka toko aji linggis, ungkit koné. Amatné kena kuah tapé nasi, kuah apé. Kurenané lantas ngusul ya, Beli. Kéné lantas alian-aliané madagang ba sing laku. Pidan dugasé cang nu lancar usaha, dija ja nak mayadnya ditu berputarané ekonomi lancar. Contoh nyata to, mayadnya di Bali, magejaran ke Sulawesi, taén nawang magejar Sulawesi, taén? Hah? Ané ngranang magejar tawang? Busung ibungé lais di Sulawesi. Mayadnya di Bali, magejaran ke Perancis. Apa ngranang tawang? Kebaya Perancis lais di Bali. Mayadnya di Bali. Mayadnya di Bali, magejaran ke Jawa. Ané ngranang tawang? Nyuh, biu, busung, lais. Di Bali makejang, mawinan iraga, yadnya, éfék yadnya makejang menikmati, nyak kéto asané. Tepuk tangan apa nah? Ni menyikap hidup cerdas adané. Nah, sing dadi kéto, yang penting tetep iraga happy, pang iraga semangat. I déwék lantas, seni kabah-kabah majalan lewat virtual gén. Panggung hiburan bisa ada sementara jani. Halo. Segala pekerjaan kita harus diawali oleh doa. Yén berdoa sing malu pasti melah. Sebelum makan kita harus berdoa. Sebelum tidur harus berdoa. Sebelum ajak kurenan harus. Pang sing liu lah modal. Ané aluh-aluh gén. Iraga sing malu ngadep és. Berdoa lantas, Ratu Betara nunas sugra titiang. Nunas ica titiang ngadep és, mangda prasida jagaté nang galang panes bara. Pang nyak és titiang telah, nyak kéto. Lais és. Meningkat taraf hidup ekonomi ni, nambah raga hibur, apa adané usaha. Usahané jani sambilan ngadep badé. Ngadep lembu, ngadep peti mati. Diawali oleh doa, kéngkén cara doa to? Ratu Betara, titiang puniki ngaryanin usaha baru, usaha titiang ngadep badé, ngadep lembu, ngadep peti mati. Titiang berdoa, mangda akéh panjaké séda. Adi usaha adi? Oh, sing dadi kéto. Oh, corét yang salah. Saja. Yén merta masama sing perlu mendoakan nak mati sing dadi, tetep swagina swadarma patut iraga laksanakan. Ni madan pelestarian budaya patut ngaé lembu apa ja gaé patut ingetang. Sing dadi jani kuncu cara adik ini i bontok ya kono. Tok. Tah, iya lah kono. Sudah. Itu lah males kéto adi ci. Bangun ci. Aduh, lén salah nyama jak dadua, né main né malu. Engkén? Nah, nah, melang. Oh, beneh. Ka puri ci nangkil kabah-kabah né, benin malu dék usak né. Beda saya pragat né, sugra nah. Oh, bilih, Léng? Bilih pules. Dah, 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 dah. Wéh. Sakit baong Léléng singgah pelih pules. Sing ada nak madan pelih pules. Adi sing? Yén pelih pules tawang ci. Kén. Yén pules di pisaga. Yén ci pulesin somah timpal to mara pelih. Yén jumah ci pules melah adané sadak melih. Yén melih to. Anu tongos pules, posisi pules to pelih. Oh. Singgah baongé kéto tawang ci, sing nawang apa ci? Tawang ci pules to nak paling sibuk. Hah? Pules to paling sibuk. Nén, apa lanang pules sih? Sing ada nak pules sibuk, paling santai nak pules tawang ci. Tong ada unduk di pules santai ngawag ci. Mah? Yén nak pules sibuk né tawang ci. Engkén? Makecuh sing idang. Hah? Lengeh ya. Héi. Makecuh sing idang nak pules kéngkén ci. Dugasé ci, gané tepuk beli ci pules. Dadi liu mesti pas bibih ci. Cuma tétéh to. Nama tétéh makecuh ngorta sing idang pules. Oh, ngorta sing idang. Sing idang, engkén ngorta pules. Sibuk to. Nén malu, men dugas nyi ci dingeh cang selat témbok. Apa ortang ci dadi? Yang mesti orang pules. Kan ipit to. Pules sambil ngomong ipit, ngapa kadang kat orang to, lu ipit ngorta sing idang gitu kan beli. Ada resep nenek moyang. Nggih. Yén ada iraga pelih masaré, oh, léléng baongé. Nggih. Sengéng baongé. Oh. Halo. Nggih carané. Kerumpu tegan. Kerumpu apa? Wadah padi to. Jineng kéto naé. Apa? Jineng. Atau ba sunduk jinengé tegan. Tegan to suryaké. Oh. Nah, mani cang ka Tabanan malu begitu. Nak ngundang ka Tabanan. Itu kan ada jineng di sini, masih ada jineng. Ijo ada jineng di sini. Oh, gitu. Karena boleh fungsi jineng. Ah, dadi apa ya nih? Hah? Dadi apa jinengé? Pidan jineng misi kelumpu, misi bikul. Oh, pidan misi bener seri ditu. Oh. Padi ditu. Oh. Jadi apa isi ya? Turis. Turis engkén? Turis itu yang nginap turis. Bas cerdas jadi lemo gitu. Tadi sing gitu. Ngiring pamargan Ida Dwagung pamekas. Dini di Puripan. Oh. Sugra pakulun, dané maparab Ida Raden Jaya, Jaya Semara. Oh. Tolih. Puri Agung. Anang lestariang budaya. Cihna ciriné utama. Apa? Oh, lestari. Budaya-budaya né dini ada di puri. Kori barak apa mekas gitu? Oh. Oh, do, do, do. Mara masuk ci di puri suba ada Candi Bentar. Candi Bentar. Masuk kedua. Candi Kurung. Puri Karung. Di sebelahnya ada Semangén Rangki. Oh, hiasan dindingnya makejang di merajan. Nggih. Misi keramik. Misi keramik. Oh, misi jembung. Uling Cina to. Misi cawan. Oh. Ni lestari mula budaya di puri. Ngajegang seni budaya pamekas itu. Oh, merajan. Pinaka parhyangan. Benar. Palemahan. Saja. Pawongan, Tri Hita Karana to. Bajang ini. Oh, apa pun hitungin? Oh. Kebersihannya suba. Wéh. Luar biasa. Sampah-sampah itu dijual kembali oleh masyarakat. Oh, sampah organik, anorganik dipisahkan. Benar. Udah diproduktif, ada bank sampah. Oh. Allah yang benar lagi nyak rajin. Oh. Di désa-désa makejang bersemangat jani. Oh. Petugasé ngawai nuduk sampah ke masing-masing rumah tangga. Ulian pikepah Ida Dwagung to ngicén banyak apa margi. Yang sing ada lu nang bedik jani. Aliang ban beli tongos, sing kasép beli. Oh, nangkil. Oh, nah, nah. Pawacana Arada. Wantah patut kadi atur titiang madrebé nyama. Mahawanang Palungguh Cokor I Déwa ngesengan titiang sareng adin titiang. Mangda semeng kadi mangkin nangkil ring ajeng menawi ta wénten napi sané sandang patut kawacanayang. Durus sabuhin titiang wacana, Agung. Cai parekan gelah sayang. Ya. Botak, kéto masih cai bontong. Tan bina luir kadi kartika masuk kadi rasa kayun gelah. Luir kadi akasa tan kapiambeng déning méga. Lila sukacita kadi rasayang gelah. Apa né makelah awinan? Pang cai nawang. Ané makah awinan sing ada lén. Yan wilang-wilangin gelah méh uling di setepak batan waton. ia jak dadua, setata satia bakti ngiring gelah. Bakti majeng ring Ida Aji, kéto masih tekén kori baraké dini. Méh kadi rasa, sing ada tongos gelah ngejang di paban gelah, unduk baktin cainé ajak dadua. Swadarman titiang gumanti mamekul mamarekan ring linggih Palungguh Cokor I Déwa, sampunang nika baosanga, wantah swadarman titiang dados parekan ring kalih punyahan titiang. Inggih, sangkaning panjak Cokor I Déwa bakti, riantukan Kodéwa setata éling, suéca mapaica ring panjak-panjaké pamekasané pamalamaan punika sampun merasakan puniki. Sabidané ento, inggih. Cai masih pang pada nawang. Inggih, napi? Unduk kawicaksanan, unduk kawidagdan Ida Anaké Lingsir tatkala ngamel jagat. Ida Dwagung Lingsir. Nah, unduk niti sastra sami, asta brata, asta dasa pramiting Prabu, panca stiti darmeng Prabu, catur naya sani catur padiksa muah ané lénan. Makejang suba jangkep ring sajeroning anggan sariran Ida. To maka awinan natanana baya pakeweh sing ada ning ngeweh ngipanjak makejang. Sing ada amat-amat wikan Ida Anaké Lingsir ngamel jagat. Yukti. Unduk apa adané magegirangan, unduk budaya kadi baos Ida. Cai ajak dadua panjak-panjak makejang. Nggih. Kéto masih gelah. Nggih. Patut ngajegang, patut ngroma. Ngawerdiang budaya Bali, Bang Panji, ya. Pang nyansan lestari. Ané pinih utama. Nggih. Unduk sad kertih. Pang cai patuh ngroma bareng. Pang ajeg jagat lan sarwa prani. Né da cai usap. Ampura titiang. Teges gumanti sané wacanan Kordéwa, sad kerti napi? Napi, napi daging sad kerti punika? Sad kinaran enem, kerti kinaran yasa sané utama ring sajeroning wewidangan. Cai mirib suba nawang unduk Tri Hita Karana, parhyangan, pawongan lan palemahan. Né, né patut ajegang. Inggih, madaging, madaging. Oh. Ya. Tak, nang bangun, cai. Beneh, beneh. Ya, segera. Apa né mawinan? Pasemengan gelah nauhang cai pang prasida tangkil ring ajeng gelah. Nggih. Cai kadén suba nawang. Kondén makelo kadi rasa gelah. Jayanti ring sajeroning pacentokan ditu di jagaté, mawinan gelah ngumbet yadi sang ngejegég. Cai nawang ija mirib yadi pasemengan. Nah, baos Ida, baos Ida indik pasawa marané pidan. Ah, yén yari taken Kordéwa, ngrahinané Ida wénten ring udiana. Ring tetamanan. Kairing antuk panyeroan duéné I Sari tunangan titiang tu. Ya. Angen gelah tan mari kapin yadi. Nggih. Jalan iring gelah. Nggih. Nggih. Titiang, titiang iring. Terus. Terus. Jalan, Dik. Jalan. Bibi, ainggih titiang Aratu Dwagung Istri. Aratu Dwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Dados sakadi pregata Palungguh Cokor I Déwa, ngisengan titiang, mangdané tangkil rahinané mangkin. Menawi wénten sané pacang baosang Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang, durus mabaos, Aratu Dwagung. Bibi. Ainggih titiang. Sakadi misi saja buka atur bibiné marep kapining ragan gelah. Sakéwala, sakondening nyén gelah bakal mawirasa kelawanin ragan bibiné. Man geginan bibiné ditu di perantenan, suba pragat ban bibi ngaturang ayah. Yan indik kekaryané drika ring perantenan, nénten sandang Palungguh Cokor I Déwa semenia. Sami asampun antar antuk titiang. Indik sesodan anaké lingsir sampun Ratu Déwagung Istri. Durus Palungguh Cokor I Déwa mabaos sané mangkin Ratu Déwagung. Yén kéto bibi. Inggih titiang. Jalan jani iring malu gelah, ngalih tongos sané melah bakal mareraos. Jalan. Durus mamarga Ratu. Jalan bibi. Kéné bibi. Inggih titiang, napi sané pacang baosang Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang Ratu Déwagung? Ané sandang bakal raosang gelah kelawanin ragan bibi. Apa men lénan buin? Kapining suka dukitan gelahé. Adané dini marabi di jagat kauripan té pamekasné bibi. Pamekas, sukané té raosang gelah malu. Dadi unduk suka bagian kayun gelah. Réhning prasida gelah marabi dini di jagat kauripan ngiring Ida I Beli Agung. Ida I Beli Kalintang sayang marabi kapining ragan gelah. Kéto masih, Ida Aji Matuan gelah kalintang sayang anggén gelah mantu bibi. Pamekas, jagat kauripané trepti, tusing kirang sandang miwah pangan. Jagaté kerta raharja, makejang tusing ada purun nyén linggih. Ida anaké lingsir aji, kéto masih Ida I Beli Agung dini di puri bibi. Toning ngawinang gelah, rasa ngwewehin saja liang kayun gelah bibi. Ratu Déwagung Istri. Men kénkén bibi? Madaging sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Jagat ring jagat kauripan kalintang becik, duaning Ida anaké lingsir kalintang pradnyan ngamel jagaté driki. Pamekasné tan Palungguh Cokor I Déwa ring para istriné driki ring jagat kauripan. Bibi. Inggih titiang. Buin besik né ngawinang gelah setata liang. Buat pangubaktin bibiné masih ngawinang. Réhning gelah inget, uling gelah nu alit ditu di jagat Dapura. Kanti gelah duur, turing kanti marabi yén gelah mai ka jagat kauripan. Sing rered-rered saja pangubaktin bibiné ngiring paukudan gelah. Yén diamoné né kadi rasa baktin bibiné, dini di paban gelah pejang gelah baktin bibiné. Apa men bakal anggon gelah ngwales baktin bibiné? Suksma pesan yén gelah bibi. Ratu Déwagung Istri. Men kénkén bibi? Nénten sandang Palungguh Cokor I Déwa bas ngajumang pangubaktin titiang. Swadarman titiang dados wang jero. Titiang wantah pangubakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Niki té Palungguh Cokor I Déwa kantun nyeneng. Bénjang pungkur pét mawali mrika ka Tanah Wayah, mangda polih titiang ngiringang Palungguh Cokor I Déwa. Kémaon. Pinunas titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Sampun nang rered-rered nikin titiang. Mangdané titiang uning, sapunapi anaké dadi istri sané mautama driki ring jagaté, mangda maguna idup titiang Ratu Déwagung Istri. Inggih titiang. Rasa angob pesan yén gelah mireng atur bibiné. Né jani jalan bareng-bareng, mlajahang raga dini di jagaté. Apan senoné déwék maurip dadi manusa dini di jagaté. Sing suud-suud bakal mlajahang padéwékan bibi. Pisan. Jalan bareng-bareng, natakin tis panes dini di jagat kauripan ngajak gelah. Nénten sandang semenia Ratu Déwagung. Sakéwala bibi. Dadi prajani boya matios tata wedana idon. Kira pelih yén déwék matur. Ratu Déwagung. Dados pramangkin matiosan tata wedanané. Yan dirgama yang titiang punapi ja sakadi pucuk ika bejeg. Menawi wénten iwang titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa, titiang nunas sampura Ratu Déwagung. Inggih titiang. Nang da bibi enggal salah tampi marep kapining ukudan gelah. Saja nadak kadi rasa makelo gelah suba ngiring Ida Beli Agung marabi dini di jagat Kauripan. Sakéwala tumuda dadi kayang kejani. Gelah kondén prasida ngwetuang putra bibi. Nyén bakal glantingin gelah disubané gelah lingsir iwekan. Tur maning, nyén bakal ngentosin linggih Ida Beli Agung madeg nata dini di puri, disubané Ida lingsir wekasan. Ratu Dwagung Istri, nénten mapisalah yukti titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Purun dados titiang nanginin Palungguh Cokor I Déwa nasikan segara. Yan dados pinunas titiang, iring lila-lila yang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Tur maning, sampunang rered-rered nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi, dumadak-dumadik suéca Ida, prasida Palungguh Cokor I Déwa madué putra sané jagi ngendi riki ring jagat Kauripan, Ratu Dwagung Istri. Inggih titiang. Disubané ada atur bibiné buka kéto marep kapinukudan gelah. Mara dadi rasa galang ngapadang kayun gelah bibi. Jeneng kondén ada suécan Ida Sang Hyang Pramakawi kapining ragan gelah. Nggih, yén sampun prasida gelah ngwetuang putra bibi. Nika sampun, yén sampun Ida ngicén bénjang janten pisan Palungguh Cokor I Déwa jagi madué putra, Ratu Sumuyup ngaturang bakti. Nggih, dija genah segaré, dija sing genah, kénten. Napi wastané bawang cekuh kunyité nika? Nah, bibi. Kéwala, Ida Beli Agung kondén ada ngrauhin gelah. Aget masih gelah maluan, bibi. Nggih, menawi Ida kari kénten. Jalan jantosang sambil ngalap bunga. Nggih, niki, bibi, amun gelah titiang mapayas kalian benjebos. Paman Bontok. Bibi. Nggih, apa ilang? Adi kimeng-kimeng kéto, Beli? Paman Bontok. Tiang, Dut. Tumudiang dadi paman néwék tangkil. Biasané paman kadén ngiring Ida Beli Agung rabin gelah, paman. Adi dija? Dija Ida Beli? Kaon to, pamargi to, kaon. Kaon kénkén Ida Beli Agung, paman? Apaka Ida runtuh, paman? Don. Man, paman matur kaon. Titiang kan kénten mau bersih-bersih di gedong. Panggih tiang pun Ida kénten. Kénten sareng. Apa to? Apa ape? Oh, ape. Nggih, heeh. Apa urus beli nang ngembal ape? Enggak cewek. Oh, cewek. Nggih. Saja. Seken. Paman. Tiang. Kénkén atur pamané? Né té paman nguningayang Ida Beli Agung ngajak anak luh lénan kéto, paman? Nggih, iki pun bahaya niki to. Wéh, sing dadi bener kéto. Dadi apa adané to? Sing apa dadi apa, apa nih, Paman Bontok. Tiang. Nang da paman ngawi-awi matur kapining gelah. Tiang. Yén dia montoné kadi rasa tresnan Ida Beli. Sayang Ida Beli sing ada nyén nyaman pada kapining ragan gelah. Nah. Kemudian bani-bani paman ngawi-awi, paman. Cang orin, cang orin nyina. Matan cang ngenot bungut, matan cang ngenot, bo. Bungut cang ngomong nih. Matanipun né ngenot bungutipun né. Cang sing bogbog tuh ngawag-ngawag. Eh, Paman Bontok. Tiang. Bén, éngkén bén beli. Paman bani matur kapining gelah. Apa ké ada buktiné? Ida Beli Agung melaksana kaon buka kéto, Paman. Bani. Apa to? Siram duit. Ih, nih, kadén apin Ida Beli Agung gelah. Tumudiang dadi bani-bani paman ning aba paman. Iya, paman duduk, yang paman duduk. Yang paman duduk. Ah, oh. Niki paman duduk, niki sira madué. Adi ape? Paman. Nah. Bibi. Sajan Ida Beli Agung. Ida Beli Agung kasarengin ban anak luh ané lénan, Bibi. Lih tiang matur, lih tiang matur, lih tiang ngomong. Meneng dumun riki, meneng dumun riki, ya. Kula sing beneh ban beli benyep, yén sing mau cek dina, cek bibir beli kanggo cek, pasang kangkung. Bani. Awas sing beneh. Nah, cang dia sing bani fakta bicara. Nah. Nah. Jangan nah. Bibi, inggih titiang Ratu. Tinggalin bibi. Jati. Ampunang Palungguh Cokor I Déwa bas banget. Niki kayunana anak lanang-lanang di jabané mula kénten. Yén sampun ka jaba mula kénten. Yén moné napi ya malih kirang no. Malih jebos. Ampunang nika namana malih jebos yén dauh jak tengil lang siap. Meneng Palungguh Cokor I Déwa. Titiang nyarengan. Bas marané kadi rasa gelah. Nuturang parinekan sayang Ida I Beli Agung marabi kapining ragan gelah. Aduh, Déwa Agung. Tunggu dadi ati kayun Idané bibi. Sampunang. Mamargi buka kéné. Sampunang niki. Yén anaké sing sakit bibi. Duh, Betara, ampunang. Ampunang niki kayun Ratu Déwa Agung. Yén sampun Ida kénten, jaga ngerah Palungguh Cokor I Déwa ka jaba. Ampunang nika ramang. Luung potong nyé wé cara ketikung pentil. Wéh, konén. Konén, né. Udah gitu majalan. Keles KB no. Keles KB nak ketekak. Nak kéngkén unduké né nang cai nolih. Yén biasané ritatkala gelah medal, nujuh gelah kacingak ban yadi, kenyung yadi luir kadi madu drawung. Nggih, punika. Uning ko Déwa. Éngkén? Nak musim panas-panas, mending. Yari menawi ta sungkan to. Sungkan apa? Yén nak kénten biasané sungkan sariawan to. Ih, ih. Mai malu. Mai malu. Napi? Napi? Napi, Ben? Napi malih? Ayo menceng. Ngoyong malu. Né cek cara cicing lah panak. Mai malu. Ih. Sawiréh sari ané ngiring adin gelah. Kadi rasa uling pasemengan. Yén biasané di bipuané, ritatkala gelah kacunduk lawan yadi. Nggih, titiang mula ngiring Ida saking jagat do, mula setata titiang ngiring. Sing joget. Jelemané. Yén biasané di bipuané ritatkala gelah kacunduk lawan yadi, semitan yadi nyunyur manis. Kéwala semengané jani nang tolih to. Nak kéngkén. Sira natan gedeg. Hah? Sira natan benci. Sira natan marah. Yén kénten nak lanang-lanang kadi mangkin kadi Cokor I Déwa. Kéngkén. Wéh, awak bebawak bedeng nak gedeg. Patuh, awak patuh. Jatiné, yén amunika Ida Déwa Agung Istri, napiné kirang? Yén monto sayang Ida ngayahang Palungguh Cokor I Déwa, napiné kirang malih? Téga Palungguh Cokor I Déwa. Téga sami. Cek ngetiteng limané. Eh, ih. Napi malih? Gelah suba nawang. Uling kapertama gelah kacunduk kelawan yadi. Kadi rasa ring kayun gelah. Widyadari Nila Tama kasor. Tok ngudiang gelah ben ngawé-ngawé. Nggih, dumun. Duk Ida kari ano, Man. Kari kencang. Ano. Nika ampun. Pas meledak emosi ini, eh. Kari Ida Anom, Palungguh Cokor I Déwa tan ya, ulung bedik geneng, mangkin sampun layu, tan malih nyledét ané tiosan. Ngawag-ngawag, apa buktiné gelah nyledét ané tiosan? Wénten buktiné Ida Yari malih jebos. Aduh, titiang uning tu. Yén kadi amuniki sawamitan Ida, menawi Ida salah sampi tu. Aduh, salah sampi. Salah tampi. Oh, nggih, bener. Sampun tu. Adi. Inayang Déwa mabaos magalang-galangan kapining beli. Duaning matiosan pisan, ritatkala di bipuané Déwa kacunduk kelawan beli, wénten wicara napi puniki? Palungguh Cokor I Déwa. Gelah kal matur, Bibi. Beli Agung. Dong samatra yukti titiang nénten madaya. Ring angan beliné mamargi kadi asapuniki ring sikian titiang. Dong yén diamuni kini té kadi rasa. Pangubaktin titiangé serahina ring angan beliné. Ring dija menawi tuna, Beli Agung. Titiang nénten madaya. Yukti manis lamén beliné kémanten, maosang beli tresna sih ring sikian titiang. Nganggén titiang rabi, nénten wénten asiki kekalih sané sayangang beli. Kéwanten sané mangkin, sapuniki pamargin beliné, yukti sakit manah titiang, Beli. Sakitnya aku di sini. Oh, Dik ngomong di tiang tuh. Adi gelah sing marasa pelih. Adi durusan magalang-galangan. Napi wicarané sané ngranayang I Déwa Brangti kapining beli? Sapunapi? Beli nénten rumasa ring angga iwang sapunika. Puniki napi? Napi karyanin beli niki? Niki pinaka bukti beli mamargi sané kaon ring sikian titiang. Ya. Ya. Wih, ini orang tuh. Oh, wéh, apa nyicil nih? Titiang nyicil yang kedua apa kantun durung lunas tuh. Hah? Titiang, titiang. Kemudian druén gelah yadiné makta. Adi, dados déwa sané makta druén beliné puniki. Nika kénang mengjang tan dados rabi ngamakta, apé napi nika? Apé rahasia nika tan dados makta kén rabi? Sing ja kéto, yadi sabilang wai nyingakin druén gelah. Ané uling di bisané, né jang gelah di pamereman gelah. Tung diang yadi. Oh. Pantes sampun. Di bisané beli nénten panggihin apin beliné. Sakéwanten sané wau, olasipun I Paman Bontok sané ngenikin sikian titiang. Yén nénten tenipun I Paman Bontok sané ngenikin titiang, nénten uning titiang ring pamargin beliné sapunika. Nah, titiang tuh. Né sing ada lén mula tuah pajalan nyaman sini belih. Cutet alih ya. Pih. Ih, udah titiang. Wanen-wanen lemonnya. Wéh! Wéh, kai Bontok. Wéh. Benar-benar sek breng cuy. Cemat-cemat, macem-macem. Benan kal ngalih ya. Jadot, Bun. Ngalih. Awas. Sumangka ditebel nasi. Bencang pegat ke bencang sama ci, ya diangkat. Madak. Upah tuh ada tawang ci. Oh, idong, ya, idong, oh iya, kena ci dadi banyak. Iya, tuh. Saya dadi apa dini? Parekan, tuh. Dadi parekan. Nggih. Patut ngayah kapining gelah. Nggih. Apa jené patut ngoyong ditu, sing dadi jemak, sing dadi aba. Apa buin duén gelah ada di pamereman. Napi niki tu? Napi niki? Tindak uning. Sing nawang. Dan. Aéng. Mirip cai suba tua, mawinang sap. Né apa né? Nah. Abin mengelak cimu. Ape tu, ape? Ape tu? Nyén ané ngelah? Tan uning, tan uning. Sing nawang. Aduh, aduh, aduh. Bangke, bangke. Kuat kuping, kuat kuping. Madak, madak. Aduh. Yang. Adi sing nawang. Kadén cai mereresik di pameraman. Nih, nih, nih. Aliang iraga gaé. Ngawag-ngawag cai. Nih. Nang tolih. Semitan yadi, luir kadi agdi ring pakunan pang ci nawang. Dibi puané yadi sing brangti kéné kapining gelah. Cai matur. Matur. Mane, Cang? Yén sing beneh ben ci matur, mati. Mara ci. Gedé ja gerakné mara, aéng beneng cara cicing ngongkong mara. Jani ngujang kiet-kiet. Beneh né apa pelih? Apa dah tu? Hah, kebil-bil nas dia. Kéné. Nah, kéngkén pamané. Bo. Né aba. Toh. Aba nyancang setrum sing nyetrum né. Sing bani ngaba tapik. Apa rancang mara kéto malu? Ida né duén ida. Né anak istri misi dini. Nyén to? Mara cang kan ngorang matan cang enot. Beneh matan cangé Ida Dwagung sedeng nyik, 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 kéto beli. Begitu matan cangé ngenot, bibih cangé memunyi kéto beli mara ada pesing. Néh, nah, néh. Belih cang to, belih. Men beli ngorang matan beli ngenot, bibih beli memunyi. Belih cang ngomong, matan cang ngenot, bungut cang ngomong. Iya. Belih. Udang badeng ilmuné. Udang belek-belek gitu. Cang, cang takonang beli, beli. Cang kan beneh, cang. Cang kan, ih, cang kan beneh, bungut matan cang enot, bungut cang ngomong kan beneh, cang. Ida Dwagung, Ida Dwagung main HP. Ida Dwagung main HP. Bang, ini, ini. Belih. Men to adi to orang beli, misi ajak cewek orang beli. Jangankan cewek, bencong di sini. Yé. Mangkén numun niki sira sebenarnya ngelah niki. Sira madué niki. Ngelah ni. Cang manuda. Da mengelak jadi linggah ngalih pembenar adané, Dwagung. Jeg picang bicara mangkén. Tapi niki. Oh. Yang. Suwéré cai gedénan dosa kurang pati. Coba lu kéné nah. Ya. Aksamang gelah. Cai nawang né. Aduh. Apa to? Tawang gitu. Pusaka duwé puri. Né sing adelan mulu tuah pusaka puri kurenan. Nggih. Suwéré dosan cai niki dan jan tanah. Aduh, aduh, aduh. Meneng, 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 meneng. Ampura, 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 duh. Nggih. Yén wénten, yén wénten musuh mautama, niki tedun, duh. Yén kabatak i bontot, titiang ci GT. Silakan ngaturang. Inggih. Niki sampun tedun niki utama to. Meneng numun. Do, ati, do, do, do. Do, do, mati ango. Mati jadi ya. Ah, sumangkon. Saksana. Ah. Ya. Aduh, tengah aku. Ditu cok oyong. Uning kodawan niki. Kal mati dini beli koilong. Uning kodawan niki. Niki mawasta titiang makta bedil dadua. Dadua cing apa bedil? Inggih. Ulian triaga ngiring gelah. Ulian sayaga setata ngiring gelah. Inggih, uning kodawan titiang kalih mada bedil. Kén? Bedil-bedilan. Hah. Wéh. Yo. Ni tawang cini. Oh. Ni madan pelor. Pelor bungut ya. Hah? Selo, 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 selo. Pelor. Yén nénéna manémbak paningal ci ja kolor ci makejang. Ni serep, ni madan rudal. Ni duwé fungsi. Ya, carane. Bisa merubah suara baik menjadi suara gaib. Masa? Yé. Adi sakti, adi. Carane tawang ci. Oke, carane. Lablab malu. Begitu. Sedeng kuus-kuus langsung uluh. Né benan mati. Melen suara ci, ya. Engké ada wah, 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 wah. Ah. Benan nyaman ci mati. Nggih. Mati. Lembojak prara bere. Mati. Bah, yén kéto anggo sing bakal mati. Madan pelor. Wéh. Oh. Maju. Nah. Kalau mundur, ti. Nah, maju mundur, ti. Maju. Nah. Kalau mundur, ti. Da mundur-mundur, pasing mati. Oh, saksana. Enggak. Saksana. Aduh. Ya. Ti. Ada sih sing mati nih. Sing kena. Sing kena. Dah. Tidong ti. Siteng kéto, tidong kéngkén kéto. Jak sing pragat gaé jelemané jak dadua. Kenapa itu? Oh, ya. Mai malu. Yang, Ru. Melang benané matur kapinadin gelah. Nak kéngkén unteng wicara néné. Énggalan mu. Agung Gedé. Gumanti titiang nyugjugin pikayun Ida Dwagung Istri. Ah, yan Ida cemburu. Yén adi cenidra, ciriné sayang. Sakéwala, Paman. Ya. Men mara tefotoné ngiring Ida Beli Agung, nggih, Paman. Nyén, Dok. Kok parakné ngelah tuh, parak duwé tai potang. Oh, ada potang, ada. Iya. Cak ganteng, Nah, mausil tu ganti, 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 kénten gambarné tu. Dong ampun ya. Yan Ida Cendra. Ida artiné sayang. Oh, yén ten Cenidra, artiné ten sayang. Nyamping dah, nyamping dah. Ayo, tarik. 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 Beli. Mai anu. Lele nak beli, beli kotak. Aduh. Kéngkén mirip. Cocok. Cocok. Yén nyai ngajak I Bontok. Hah? Mana cocok? Cocok. Cocok cang jak dua. Yén nirgama cang yén di Pasih. Cara nyén. Oh, I Luh Sari Waluya kadi kura-kura. I Bontok persis cara penyu. Yén Ida tawang. Cara nyén. Ida Waluya kadi Sang Rama. Rama. Istri Waluya kadi Sita. Sita. Ah. Cang kura-kura nang beli. Cang nyak masih nasi kéngkén, ayam iri. Beli, kéngkén. Panjangan iri ya. Ah. Mantus ya. Ya, dimulai aja. Gas. Cingakin parekan duéné dados lén ipun sebeng né. Paman Botak, tunggu diang dadi paman nyebeng. Aduh, inggih dumun. Gogong. Titiang. Kemudian jak cara pucuk kuca sebengé. Lain. Kéngkén. Tunang titiang Sari plaib ke Bontok tu. Dong cai lah tunangan. Nggih. Titiang mangkin mapamit tu. Pakija. Mrika di lokalisasi. Aduh. Wih, udah ngawak-ngawak apa uput dah. Tu dados mrika tu. Sing dadi. Mrika kan banyak ada cerewet panas dingin tu. Unduk penyakit, unduk wisia melang awak-awak bener nih. Oh, kénten. Alih bener-bener alih. Oh, kénten. Oh, inggih. Ada bajang-bajang. Inggih. Melang ada nyén bener miyegan, inggih, paman. Inggih, kuliah anak lu nyén paman miyegan. Pamit, pamit. Inggih Ratu Beli Agung. Banget titiang nglungsur pangampura ring anggan beliné. Duaning sané wau bes banget yukti titiang brahmantya ring anggan beliné. Duaning sané wau titiang manggihin beli kasarengin anak istri sané tiosan irika ring fotoné. Nika mawinan mutu brangti yukti manah titiangé. Sampunang nyén beli duka ring sikian titiang, Beli. Adi. Inggih titiang, Beli Agung. I Déwa sampunang sumenia maning beli. Asampun napi baos beli, kawit kapertama kacunduk kalawan I Déwa. Kawit kapertama masadu netra kalawan I Déwa. Ring sajeroning kayun beli, sampun beli masumaya. Kawon kalawan becik. Yowana kalawan werda ngantos kapungkur wekas. Mangda beli sareng I Déwa masikian. Inggih, Beli Agung. Ratu Dwagung. Bibi. Parekene ipun ni Beli Bontok wénten mriki. Yah. Tak ada ngajak Sari mara. Nggih, katik cedok tiangé plaib bana kén ipun. Ija ya mangkin no. Bibi. Ngorang ketukadé ngajak Bibi mara. Nang tegarin alin malu. Nggih, ampun ngénten titiang ngalin-ngalin. Katik cedok tiang plaib. Nak ngorang alih beruk ya mara ketuk kemu, keprantenan. Nggih, mangkin kal alin. Punika sampun gegaduhan panyeroan kalih parekan beliné. Setata ipun benyul, Beli Agung. Aduh. Sampunang punika nyén banget angga beli. Punika taler wantah cisna unduk lila citanipune sami. Mamareken ring anggan Déwa sapunika taler ring anggan beli. Adi. Inggih titiang, Beli. Napi makahawinan segraha beli mriki katetamanan ngrerehang I Déwa. Duaning wénten sumeken baos pepatih dué paman dué, mangda beli kalawan I Déwa tangkil ring Ida Aji punika ring paseban. Kéngkén, Paman? Panyeroan sari wénten mriki to. Ya. Wénten. Jelema. Ya. Pas marosan ya mai, orang ngalih katik cedok. Katik cedok? Iya, apa ci katik nang? Tiang cedok nang tan nang di tiang tu. Kemudian benyu. Beli nggak, Pak, katik cedok? Pocol di dang intip tu. Intip di dang ipun kekalih tan wénten don riki sampun nanggil. Oh, ya, ya. Itu masih sari. Sakadi baos beliné wau. Ngiring sané mangkin mangda nénten kasép, tangkil mrika ka paseban. Inggih, yukti Beli Agung. Duaning wénten wacanan Ida Naki Lingsir beli sareng titiang mangda prasida mrika ka paseban. Yén sapunika pang ten énggalan kasép, ngiring Beli Agung. Paman kita masih bibi, ya. Jalan saya aja. Ngiring. Jalan ngiring. Terus. Kéwala inget. Bontok, ya. Lawan botak, kita masih sari. Ring sajeroning paseban dong ngawag-ngawag benene. Tata titi, basa basita, anggah ungguhing tata laksana melangsan pangmelah. Inggih, inggih, banggiang titiang. Ngiring. Jalan ngiring lah. Yén sapunika ngiring pamargi beli. Terus.